האלט מיר דא דף סמך ג עמוד ב', ניין, סמך ב' סמך ב' עמוד ב', אז כפל, איינער גנב'עט עפעס דארף מען צאלן כפל, וואס מיינט א גנב? איינער קומט שטילערהייט אריין ביי יענעם און ער גנב'עט א זאך, so היינט גיימיר רעדן פון צוויי מיני גנבים וואס צאלן כפל, און לאמיר עס יעצט יעצט אויסרעדן אזוי וועט זיין קלאר, איינער איז א classic גנב, איך קום אריין צו דיך אינדערהיים און איך גנב'ע עפעס, דאס דארף איך צאלן כפל. פיין. נאכדעם איז דא אנדערע מין גנב, וואס איז דער גנב? דער גנב איז אז אויב דו ביסט א שומר חינם, keyword, שומר חינם, שומר חינם מיינט אז איך בעט דיך זאלסט please איך גיי אוועק out of town, איך האב דיך א נייע שיינע iPad, גיי please watch עס פאר מיך. no problem. No problem, וואס איז די פראבלעם? פיין. יעצט קום איך צוריק א וואך שפעטער, ווי איז מיין iPad? זאגסטו גע'גנב'עט געווארן. okay, נעם איך דיך אין בית דין, שווער ס'איז גע'גנב'עט געווארן. פיין, דו שווערסט ס'איז גע'גנב'עט געווארן. א וואך שפעטער טרעפט מען עס ביי דיך אינדערהיים. די הלכה איז אז דו דארפסט מיך צאלן כפל. אז למעשה דאס איז נאך א מין גנב. און למשל ווען דו טענה'סט אז ס'איז פארלוירן געווארן, ביסטו אויך פטור, ווייל א שומר חינם איז פטור סיי אויף גניבה סיי אויף אבידה. אבער ווען טענה'סט ס'איז פארלוירן געווארן צאלסטו נישט קיין כפל, ווייל דעמאלטס ביסטו נישט קיין גנב. ווייל דעמאלטס ביסטו א גנב, אבער ביסט ביסט נישט א גנב, ביסט א גזלן basically, יא? מיינט טוסט א עוולה, ביסט א ליגענער. דו זאגסט אז ביי אונז, אין אונזערע lingo וואלסטו עס גערופן א גנב, right? ווייל בעצם ס'איז ביי דיך אינדערהיים, דו זאגסט ס'איז פארלוירן געווארן, די הלכה איז אז אויב מ'טרעפט עס דארפסטו עס צוריק געבן. אבער דארפסט צאלן כפל. כפל איז דווקא ווען איינער איז א גנב. יעצט איז דא, again, ס'איז דא צוויי וועגן איינער קען זיין א גנב, אדער גנב'עט ער עס, אדער זאגט ער אז ס'איז גע'גנב'עט געווארן פון מיך. דאס מיינט טוען טענת גנב, ער טענה'ט א טענה פון א גנב. די ביידע זענען גנבים און זיי ביידע צאלן כפל. בסדר? ביסט גוט? דערווייל? וואס טראכסטו? איז לאמיר גיין. איז זאגט די גמרא מנא הני מילי אז כפל איז נוהג אויף יעדע זאך אין די וועלט. שטייט אין משנה אז כפל איז נוהג בין בדבר שיש בו רוח חיים בין בדבר שאין בו רוח חיים, דהיינו סיי א בהמה און א חיה און א עוף, דאס הייסט דבר שיש בו רוח חיים און א דבר שאין בו רוח חיים איז א טיש און א בענקל און א iPad. מנא הני מילי דתנו רבנן על כל דבר פשע. ס'שטייט דארט אין די פסוק וואס מ'שווערט דארט ביי די שומרים אז א שומר שווערט אז ס'איז נישט גע'גנב'עט אז ס'איז גע'גנב'עט געווארן פון זיין הויז. כל דבר פשע, כלל, אויף any זאך וואס ס'קען נאר זיין, דאס איז א כלל. ס'מיינט יעדע זאך אין די וועלט. נו, נאכדעם שטייט אין די פסוק על שור, על חמור, על שה ועל שלמה, שטייט פיר זאכן וואס די תורה specified אז ביי די זאכן גייט אן די דין פון כפל, איז א פרט. נאכדעם שטייט על כל אבידה, אויף יעדע פארלוירענע זאך, חזר וכלל, כלל ופרט, הכלל אי אתה דן אלא כעין הפרט, איז דער כלל איז, אז כלל ופרט איז דן אי אתה דן אלא כעין הפרט, אז אויב ס'איז דא א rule, נאכדעם איז דא א exception, און נאכדעם איז דא א rule נאכאמאל, מיינט עס אז בעצם איך וויל expand ן beyond די exception. בעצם יעדע זאך. נאר פארוואס זאג איך די די specific, פארוואס specify איך די פיר זאכן? נישט א exception, א specification. אז אויב דו מאכסט א general statement, נאכדעם specify סטו, נאכדעם מאכסטו נאך א general statement, מיינט עס בעצם אז דו ווילסט דא generalize ן. דו ווילסט זאגן אז די דין פון כפל וואס דו האסט יעצט געזאגט גייט פאר ביי אלעס, על כל דבר פשע, כל אבידה. איי פארוואס האסטו specified שור חמור שה שלמה? ווייל די זאכן, סתם לאפוקי וואס? אז ס'דארף זיין סיי דבר המטלטל, ס'דארף זיין עפעס מ'קען אוועקגעבן, עפעס מ'קען רוקן, א שור חמור שה שלמה קען מען אלע רוקן פון point A צו point B, לאפוקי וואס מיר זעהן א second, וגופו ממון, עס דארף זיין בעצם, עס דארף בעצם האבן value, עס דארף האבן inherent value, אויב עס האט נישט קיין inherent value, אדער עס איז נישט transportable, איז דעמאלטס איז גייט נישט אן די דין פון כפל. אויף כל דבר המטלטל וגופו ממון, לערנט מען ארויס אז מען צאלט כפל. יצאו קרקעות שאינן מטלטלין. קרקעות איז נישט, ווייל קרקעות איז נישט מטלטל. יצאו עבדים, שהוקשו לקרקעות, איז אויב איך גנב'ע דיין עבד, דארף איך אויך צאלן קיין כפל, ווייל א עבד איז הוקש לקרקעות. יצאו שטרות, שאף על פי שמטלטלין, שטרות, יא אויב איך האב שטרות, איך האב טשעקס, וואס די די שטרות איז בעצם מטלטלין, אבער די פראבלעם איז אין גופו ממון, א שטר האט נישט קיין inherent value, די value אין די שטר איז די חוב, ס'איז נישט די, ס'איז נישט דא קיין value אין די שטיקל paper. א שטיקל געלט, אין יענע צייטן בפרט, איז די value איז אין די געלט, ס'איז זילבער, ס'איז קופער. א שטר, נישט דא קיין value אין די שטר, ס'איז א שטיקל paper. נאר די value דערפון איז אז איך קען עס נעמען צו בית דין און דאס קען מען, דאס האט נישט קיין value. איז וועגן דעם אויב איך גנב'ע יענעמ'ס שטר דארף איך אים נישט צאלן צוויי שטרות. איז עבוד, איז קרקעות זענען נישט מטלטלין, עבדים האבן אייביג די זעלבע דין ווי קרקע, בכלל אין כל התורה כולה, וועגן עבדים און קרקע איז איין זאך. איז אויב איך גנב'ע איינעמ'ס קרקע, איך גנב'ע איינעמ'ס עבד, איך גנב'ע איינעמ'ס שטר, איז צאלט נישט קיין כפל. יצא הקדש, הקדש צאלט אויך נישט קיין כפל, דו צאלסט אויך נישט כפל ווען דו גנב'סט פון הקדש, והרי כתיב, דיין חבר, כי יתן איש אל רעהו, הקדש איז נישט דיין חבר. פיין, no problem. אבער למעשה קען איך דיך קען איך דיך אביסל דרייען א קאפ, איך קען זאגן אזוי, מה הפרט וואס איז שור חמור שה און שה די דריי בהמות, די דריי בהמות וואלט איך געזאגט אז דווקא די בהמות צאלט מען כפל, ווייל די אלע בהמות למעשה זענען איין category, ווייל אלע פון זיי אויב זיי שטארבן איז זייער נבילה איז מטמא. עס קען זיין קענסט נאר מרבה זיין, אויב דו גייסט דיך לערנען פון זיי, איז קענסטו נאר מרבה זיין אנדערע בהמות וואס אויך ווען זיי שטארבן איז זייער נבילה מטמא, לאפוקי א עוף טהור, די הלכה איז א עוף טהור איז יעדע יעדע בהמה וואס שטארבט, יעדע חיה בהמה וואס שטארבט טהור טמא נישט קיין נפקא מינה, זיין נבילה איז מטמא. יא, דאס מיינט אויב איינער touch ט די נבילה, די טויטע גוף, ווערט ער טמא. אויב ער touch ט עס, אויב ער טראגט עס, מגע ומשא. מגע מיינט אויב ער touch ט עס, משא מיינט אויב ער טראגט עס אין א shovel אפילו ער touch ט עס נישט. א עוף, א טויטע pigeon, מען ווערט נישט טמא אויב מען touch ט עס, מען ווערט טויט אויב מען עסט עס. so אויב איינער עסט טרייפענע chicken למשל, דאס איז נבילה, איז איינער אין McDonald's עסט KFC עסט chicken, איז אויף די chicken אויף די touch ן איז נישט טמא אויב ער touch ט די chicken, אויב ער עסט עס, בשעת ער עסט עס מאכט עס אים טמא. ס'איז אינטערעסאנטע טעמע, ס'הייסט מטמא בית הבליעה. איז על כל פנים גייט די גמרא זאגן אזוי, שור חמור און שה זענען אלע בהמות זענען מטמא במגע ובמשא, מה פרט מפריש דבר שאינו מטמא במגע ומשא, אף כל דבר שאינו מטמא במגע ומשא, אבל עופות לא. זאג מיר מיהו מצות אמרת הכי? והא שלמה כתיב? ס'שטייט דאך אויך אין דער פסוק אז א קלייד שטייט אויף אלע זאכן וואס מענטשן געבן צו היטן, צו איז א שור אדער א חמור אדער א שה אדער א קלייד, א קלייד איז זיכער נישט מטמא במגע ומשא, און ממילא איז קענסטו מיר נישט זאגן אז אז מ'איז נאר אז אז מ'צאלט נאר כפל אויף זאכן וואס זענען מטמא במגע ומשא, אמרי ניין אנן בעלי חיים קאמרינן. איך רעד פון די בעלי חיים. איז אימא בבעלי חיים דבר שאינו מטמא במגע ומשא. אין דא אין דבר שאינו מטמא במגע ומשא לא. דהא כל חד וחד כלל ופרט באפי נפשיה דרשינן ליה. אבל עופות לא. וואס ער זאגט איז אז אז שלמה קומט נישט דא אריין, ווייל דא איז דא פיר אנדערע כלל ופרט פרט וכלל'ס, וואס איך טו איז איך מאך נישט איין גרויסע כלל ופרט וכלל, ס'איז דא איין כלל על כל דבר פשע, נאכדעם איז דא א פרט שור חמור שה שלמה, נאכדעם איז דא נאך א כלל כל אבידה, איך זאג נישט אזוי, איך זאג אזוי, ס'איז דא א כלל כל דבר פשע, ס'איז דא א פרט חמור, ס'איז דא א פרט, ס'איז דא נאך א כלל, נו, אזוי ווי א חמור איז X Y Z, אזוי, איך מאך יעדע איינס פון די exceptions גיי איך עקסטערע לערנען, איז ווען איך ווען איך לערן שור אדער חמור אדער שה, איז זעה איך אלע פון זיי individually זעה איך אז זיי אלע זענען בעלי חיים זענען מטמא במגע ובמשא. יעצט פון זיי גיי איך וואלט איך ווען מרבה געווען אלע בין איך מרבה אלע בעלי חיים, אבער איך קען נישט מרבה זיין א עוף ווייל עוף פאלט נישט אריין clean אין דער category. יעצט שלמה גיי איך נישט ארויסלערנען א עוף פון שלמה, איך גיי ארויסלערנען אלע אנדערע כלים. איז עוף למעשה גייט פאלן between די cracks. ווייל ביי שור חמור און שה גיי איך נישט ארויסלערנען, פון שלמה גיי איך אויך נישט ארויסלערנען. כ'גיי פון אלע ארויסלערנען אנדערע זאכן, אבער עוף וואס איז נישט דומה צו קיין איינע פון די זאכן גייט ארויספאלן. זאגט די גמרא, ס'איז נישט אמת, אם כן, אז דו ווילסט נישט ארויסלערנען עוף, איז נכתוב רחמנא חד פרטא, וואלט געדארפט שרייבן, איז שרייב איין פרט, שרייב שור, און שור וואלסטו שוין אלעס געוואוסט, און וואס דארפסטו שרייבן שור חמור שה שלמה, אלא מאי קומסט מרבה זיין אפילו זאכן beyond די זאך, ווייל אויב דו ווילסט נאר וויסן די הלכה, אויב דו ווילסט נאר צושטעלן צו זאכן וואס זענען מטמא במגע ובמשא, איז וואלט געדארפט שטיין שור. וואס דארף שטיין שור חמור שה שלמה? זאגט די גמרא. זאגט די גמרא, הי נכתוב. זאגט די גמרא איך קען נישט. דו ווילסט, איך קען נישט, איך קען נישט אויסלאזן קיינער פון זיי. נכתוב, הי נכתוב. אי כתב רחמנא שור הוה אמינא קרוב למזבח אין שאין קרוב למזבח לא. וואלט אויב ס'שטייט נאר שור וואלט איך געזאגט אז נאר א בהמה, נאר מ'גנב'ט א בהמה וואס מ'קען ברענגן אזוי ווי א שור אויף די מזבח, אזא בהמה צאלט מען כפל, אנדערע בהמה נישט. פיין, וועגן דעם דארף מען שרייבן חמור. אי כתב רחמנא חמור הוה אמינא קדוש בבכורה אין שאין קדוש בבכורה לא. אז א שור און א חמור ווערן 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 קדוש בבכורה. יא? א שור און א חמור ווערן קדוש בבכורה. ביידע פון זיי. דאס מיינט דיין עלטסטע שור, די ערשטע שור וואס ווערט געבוירן, דארף מען געבן פאר די כהן, יעצט ברענגט א קרבן. א חמור, זאגט מען יעדן טאג אין תפילין דא, דארף מען געבן שה הרפתו ארויף אראפ. יעצט איז די ביידע דארף שטיין. למעשה אבער יעצט האב איך צוויי. איין שור, און ביידע פון זיי זענען קדוש בבכורה. איז אויב ס'שטייט נאר שור און חמור וואלט איך געמיינט אז נאר קדוש בבכורה דארף שטיין שה, דארף שטיין שה אויכעט, איי שה איז אויכעט קדוש בבכורה, אבער דאס איז זיכער אז איך דארף נישט נאך איינס וואס fit אריין אין די category, איז שה איבעריג. איז אויב שה איז איבעריג, דרש'נט נאך שה אז ס'קומט מרבה זיין עופות. לאמיך מסביר זיין וואס איך האב יעצט געזאגט, גיב מיך א second. אם כן נאכדעם נאמר שור וחמור, שה למה לי שמע מינה דאתיא עופות. ואימא לאתויי עופות טהורים דומיא דשה. דמטמא בגדים בבית הבליעה אבל עופות טמאים דלית ביה טומאה דלא מטמא בגדים בבית הבליעה לא. פיין, יעצט די גמרא גייט אויס, זאגט די גמרא אזוי, אויב דו ווילסט לערנען א כלל ופרט וכלל, לאמיך ערשט אוועקשטעלן וואס די גמרא זאגט דא. די גמרא פרעגט, ווי אזוי ווייסטו, לאמיר focus ן א מינוט, איך ווייס ס'איז לימודים ס'איז אביסל שווער אבער לאמיר focus ן. ווי אזוי ווייסטו אז יעדע זאך אין די וועלט צאלט כפל? זאגט די גמרא, דו ווילסט וויסן ווי מ'ווייסט כפל? דאס שטייט אין די פסוק, צוויי general statements און sandwiched אינמיטן איז דא פיר specifications. יעצט ווען די תורה מאכט א general rule און נאכדעם נאך א general rule אינמיטן specify ט ער זאג איך אזוי בעצם וויל ער אלעס מרבה זיין נאר ער וויל מרבה זיין ער וויל עס אביסל narrow ען אז ס'זאל אויסזען ווי א געוויסע אופן וועגן דעם זאג איך אזוי יעדע זאך אין די וועלט אויב ס'איז נישט קיין קרקע אדער זאכן וואס זענען אזוי ווי קרקע און אויב ס'האט inherent value לאפוקי א שטר יעדע זאך אין די וועלט צאלט מען כפל. פיין. זאגט די גמרא, ניין, איך קען דיך, אויב איך וויל טאקע קען איך דיך משוגע מאכן, און איך קען דיך זאגן אזוי, שטייט למעשה, ס'דארף דאך זיין ענדליך צו די פיר זאכן, דאס דאס האט מען דאך געשמועסט, יא? so וואס זענען די פיר זאכן? שור חמור שה און שלמה. וואלט איך געזאגט שור חמור און שה וואס זיי זענען די בהמות דא, וואס פון דעם איז מען מרבה אלע בעלי חיים, איז פון די בעלי חיים איז אין הכי נמי, שלמה איז איז מרבה אלע חפצים, קליידער איז מרבה א טיש מיט א בענקל ווייל עס איז א כלי און און א iPad, דאס ווייס איך איז שלמה, אבער בעלי חיים ווייס איך וואס שטייט שור חמור און שה, איז דארף די בהמה דארף whatever בעלי חיים איך גיי מרבה זיין דארף אויסזען אזוי ווי שור חמור און שה, און וואס איז די common denominator צו שור חמור און שה, זיי אלע זענען מטמא במגע במשא, זענען מטמא אויף א געוויסע אופן, פייגלעך נישט, איז ווי גיי איך מרבה זיין שור חמור און שה און נישט פייגלעך? זאגט די גמרא ניין, אויב גיי איך אזוי זאגן, דאן וואס דארף איך דריי? איז וואלט איך געזאגט איינס, וואלט איך געזאגט שור, און דעמאלטס וואלט איך געזאגט נאר מטמא במגע, עס שטייט אזויפיל זאכן, איז פון דעם אליין אז עס שטייט אזויפיל וואס איז redundant ווייל אלע מיינען אלע קומען מרבה זיין די זעלבע זאכן, איז ווייס איך אז ס'קומט מרבה זיין נאך זאכן, ווייל אויב ס'וואלט נאר געוואלט מרבה זיין איין specific זאך וואלט נאר געשטאנען איינס, וואלט נישט געשטאנען שור חמור און שה. האט די גמרא געזאגט ניין, למעשה שור חמור מוז שטיין. איז שור חמור קען מען נישט אויסלאזן, זאגט די גמרא no problem, שור חמור זאל שטיין, אבער וואס דארף שטיין שה? שה איז איבעריג, אויב שה איז איבעריג קומט עס מרבה זיין אפילו עופות, זאגט די גמרא אויב אזוי וואלט עס נאר געדארפט מרבה זיין כשר'ע עופות, נישט טרייפענע עופות, איז אויב אזוי ווי ווייסטו אויב דו גנב'עסט דיין neighbor's טרייפענע crow, וויאזוי ווייסטו אז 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 ס'איז אז דארפסט צאלן כפל? די גמרא cancel, מ'לערנט נישט ארויס די גאנצע זאך, cancel די גאנצע זאך, מ'לערנט נישט ארויס פון א כלל ופרט וכלל, מ'לערנט ארויס פון א ריבוי, א ריבוי מיינט א general זאך וואס איז מרבה אלעס, און ממילא איז ריבוי כל ריבוי, שטייט כל דבר פירוש ריבוי, גמרא כל היכא דכתיב כל ריבוי, יעדע מאל שטייט כל אין די תורה מיינט עס א ריבוי אז עס קומט מרבה זיין אלעס, והא גבי מעשר דכתיב כל, מעשר שטייט כל. וקא דרשינן ליה בכלל ופרט. דארט זעהט מען אז מען דרשנ'ט עס יא אין די סיסטעם פון א כלל ופרט וכלל וואס דאס איז די זאך וואס אונז האבן יעצט געלערנט אז אז ווען ס'איז דא א general rule מיט א exception זאגט מען אז מ'איז מרבה נאר זאכן וואס זענען דומה צו די צו די specification. דתניא ונתת כסף בכל אשר תאוה נפשך. עס נעמען דיין געלט פון די מעשר שני, יא יעדע פיר פון זעקס יאר געבט מען מעשר שני, דאס מיינט אז דו נעמסט דיינע פירות ארויף קיין ירושלים, אויב דו קענסט נישט ארויף נעמען די פירות קיין ירושלים דף סג עמוד א', אויב דו קענסט נישט ארויף נעמען די פירות קיין ירושלים איז לייזט עס אויס אין געלט, נעמסט ארויס די געלט אין ירושלים, אין ירושלים קויפסטו מיט דעם עסן, וועלכע עסן קענסטו קויפן מיט דעם, כל אשר תאוה נפשך וואס דו ווילסט, איז כל איז א ריבוי, דאס מיינט קענסט קויפן יעדע זאך יעדע עסן אין די וועלט, זאגט די גמרא no not so fast, נישט יעדע עסן. כל אשר תאוה נפשך, כלל, בבקר בצאן וביין ובשכר, בקר, צאן, יין און שכר, איז א פרט, בכל אשר תשאלך נפשך, אלץ וואס דו ווילסט עסן, חזר וכלל, כלל ופרט וכלל אי אתה דן כלל ופרט, דו קענסט קויפן any מין עסן, מה הפרט מפורש פרי מפרי וגידולי קרקע, אזוי ווי די פרט איז, און אלע פון די זאכן זענען וואקסן פון אנדערע זאכן, סיי בהמות און סיי fruits און vegetables, fruits וואס די תורה רעדט פון וויין און שכר, וואקסן פון אנדערע זאכן פריער. און ממילא יעדע זאך דא דארף וואקסן פון עפעס אנדערש לאפוקי mushrooms וואס וואקסן פון לופט, זיי וואקסן נישט, מען פלאנצט נישט איין קיין mushrooms, אדער אדער פיש וואס איז נישט קיין גידולי קרקע וואס עסן נישט קיין קרקע, קענסט קויפן בקר, די תורה זאגט בקר אדער צאן, איז קענסטו קויפן א chicken אויכעט, ווייל למעשה זיי זענען ענדליך צו בקר און צאן ווייל זיי עסן גידולי קרקע, זיי וואקסן פון אנדערע פון פון אנדערע, ס'איז פרי מפרי, ס'וואקסט פון עפעס וואס פרוכבארט, יא? so דאס איז די common denominator וואס איז דא סיי אין בהמות און סיי אין fruits און vegetables, אבער fruits און grain על כל פנים, אבער אבער פיש און mushrooms זיי באלאנגען נישט אין די זעלבע category, וועגן דעם קען מען דאס נישט קויפן מעשר שני. פרי מפרי וגידולי קרקע, אף כל פרי פרי וגידולי קרקע, איי ס'שטייט דארט כל, איז כל האט מען דאך יעצט געשמועסט, זאגט נישט א כלל ופרט וכלל, כל איז מרבה אלעס, אמרי ניין, בכל איז א קללה, יא, איז איז א כלל, אזוי ווי בכל וואס עס שטייט דארט ביי מעשר שני, אבער כל ריבוי, ווי מוהר ש אמר ניין, כל קללה, כל קללה היא, בעצם א כל איז א כלל ופרט וכלל, איי דא ביי כפל, דא איז עס א ריבוי, פארוואס? מי כל דהכא ריבוי, מכדי, כתיב מעיקרא כלל ופרט וכלל. פריער אין די זעלבע פרשה ביי השומר, דא ווי אונז רעדן ביי כפל רעדט מען פון די responsibility למעשה וואס די שומר האט צו צאלן, על כל דבר פשע על שור חמור שה על שלמה, על כל אשר יאמר כי הוא זה, על כל דבר אשר יאמר כי הוא זה רעדט מען ווען די מענטש שטייט אין בית דין און ער שווערט אויף איינע פון די זאכן אז ס'איז גע'גנב'ט געווארן. למעשה איז דא א פסוק פריער וואס רעדט ווען ער מקבל געווען שמירה אז איינער קומט צו זיין friend און זיי האבן זיך אנגעהויבן די מעשה אז איך גיי ארויס און טענה'ן איך געב דיך מיין iPad איז די תורה הייבט אן די מעשה כי יתן איש אל רעהו כסף או כלים לשמור איינער גייט צו זיין friend און ער געבט אים כסף או כלים לשמור צו היטן והגינם בבית האיש בקיצור איז דא א גאנצע פסוק דארט אבער על כל פנים איז ביי די קבלת שמירה דא ווייטער א כלל ופרט וכלל, איז שטייט דארט כסף וכלים, כי יתן איש אל רעהו כלל, כסף וכלים פרט, לשמור הדר וחלל, איז דארט שטייט שוין א כלל ופרט וכלל אז עס איז נישט נאר כסף וכלים ס'איז any זאך אין די וועלט איז מקבל שמירה איז מען liable פאר דעם, איז אויב אזוי פארוואס דארף שטיין נאכאמאל דא at סוף פון די פסוק ווען מען רעדט פון די actual צאלן, פארוואס דארף מען דא נאכאמאל רעדן פון. פארוואס דארף מען דא נאכאמאל רעדן פון, פארוואס דארף מען מאכן נאך א כלל ופרט וכלל, אלא מאי די צווייטע איז נישט קיין כלל ופרט, ס'איז א ריבוי וואס קען מרבה זיין אלעס, אי סלקא דעתך האי על כל דבר פשע נמי לכלל ופרט הוא דאתא, נכתוב רחמנא להני פרטי גבי היאך כלל ופרט על כל דבר פשע למה לי, שמע מינה ריבוי. פיין, זאגט די גמרא אז אז אויב ס'קומט מיך סך הכל זאגן נאך א כלל ופרט וכלל, וואס דארף איך ס'זאל שטיין נאכאמאל א גאנצע כלל ופרט וכלל, נעם שור חמור שה שלמה, לייג עס ארויף פריער ווי שטייט כי יתן איש אל רעהו, זאג נישט כסף וכלים, זאג כי יתן איש אל רעהו שור חמור שה שלמה כסף וכלים לשמור, והגינם בבית האיש, איז דעמאלטס זאג די גאנצע מעשה, וואס דארפסטו מאכן צוויי מעשות דערפון? אויב דו האסט צוויי מעשות, קא משמע לן אז די ערשטע איז טאקע א כלל ופרט וכלל, אבער די צווייטע איז א ריבוי דיך צו זאגן אז any זאך וואס ווערט גע'גנב'ט פאר א צווייטע מענטש'ס הויז, דארף מען צאלן כפל פאר דעם. איז לאמיר מאכן פשוט א קליינע recap. ס'איז דא צוויי systems, מ'האט גערעדט פון א כלל ופרט וכלל, מ'האט גערעדט פון א ריבוי. ס'איז דא צוויי systems ווי אזוי ווען די תורה specified, יעדער איינער פארשטייט אז די תורה גייט נישט רעדן פון יעדע case, יעדער פארשטייט למשל אז אפילו עס שטייט נישט אין די תורה אז דו ביסט מחיוב ווען איך געב דיך א iPad אז דו ביסט liable פאר די אויב ס'ווערט פארלוירן. איז יעצט גייט קיינער קומען אין court און זאגן אז עס שטייט איך בין נישט חייב ווייל שטייט נישט אין די תורה iPad יעדער פארשטייט עס איז א דפק פארוואס ווייל די תורה גייט נישט רעדן פון יעדע case די תורה גייט דיך געבן א געוויסע rule און די תורה trust דיך אז דו גייסט קענען מיט געוויסע tools לערנען פון דעם specifications יא דאס איז מורא'דיג logical ס'איז דא צוויי systems אבער ווי אזוי דו קענסט נעמען א specific זאך וואס די תורה זאגט און דאס apply ען צו דיין case איין איין וועג הייסט א כלל ופרט וכלל און איין וועג הייסט א ריבוי. א כלל ופרט וכלל מיינט איז א narrower וועג, כעין הפרט, מען זאגט עס יעדן טאג ביי רבי ישמעאל, אז די זאך וואס די תורה זאגט, שרייבט די תורה אין א אופן ווי דו קענסט נאר מרבה זיין, כעין הפרט, אז עס דארף אויסזען ווי די exception וואס די תורה גיבט. א ריבוי איז נישט אזוי, א ריבוי איז סאך א ברייטערע לימיט, ס'מיינט, כל מיינט יעדע זאך אין די וועלט לייג דא אריין. any זאך, חוץ פון א זאך וואס איז ממש ממש שטימט נישט מיט די specifications וואס איך האב דיך געגעבן. so בעצם א כל, ווען ווען איך זאג כל איז א ריבוי מיינט אז יעדע זאך אין די וועלט איז מגנב'עט צאלט כפל. איי, שטייט שור און חמור און שה און שלמה, גיי איך נעמען יעדע איינס פון שור חמור און שה און שלמה גיי ממעט זיין עפעס וואס איז ממש ממש נישט דאס, אבער נישט אז יעדע זאך דארף זיין ענדליך צו שור חמור שה שלמה. כאפסט די difference? איינס איז אז ס'איז מרבה יעדע זאך וואס איז ענדליך צו דעם, און איינס איז ס'איז מרבה אלעס חוץ וואס איז ממש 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 נישט ענדליך צו דעם. איז דאס איז די חידוש צו לערנען א כלל ופרט וכלל און לערנען א ריבוי. די גמרא איז מוכיח אז דא ווען מ'רעדט פון כפל רעדט מען פון א ריבוי נישט פון א כלל ופרט וכלל. עס מיינט אז עס איז א wide open לימוד וואס איז מרבה אלעס. ווייל אויב ס'וואלט נאר געווען א כלל ופרט וכלל, וואלט איך נישט געדארפט האבן צוויי כלל ופרט וכלל'ס איין פסוק איינס נאכן צווייטן, און היות די פסוק פריער כי איש אל רעהו כסף כסף לשמור איז א כלל ופרט וכלל וואס דאס איז א narrower מהלך, איז די פסוק שפעטער מוז וואס רעדט פון כפל, יענץ רעדט פון שומרים, איז שמירה איז מען טאקע מרבה יענע סיסטעם, אבער ווען מ'רעדט פון צאלן כפל איז א broader מהלך. זאגט די גמרא, נו, יעצט אז איך ווייס אז ס'איז א כלל ופרט וכלל, השתא דאמרת, פינף זעקס שורות פון אונטן, דאמרת כל ריבוי איז א כל איז א ריבוי, כל הני פרטי למה לי? וואס שטייט שור חמור שה שלמה? איך ווייס דאך שוין אלעס מרבה צו זיין, פארוואס דארפסטו מיך זאגן נאך אפאר זאכן? זאגט די גמרא, איך קום דא ממעט זיין אזוי, חד למעוטי קרקע, חד למעוטי עבדים, חד למעוטי שטרות, שלמה למעוטי דבר שאינו מסוים. יעדע זאך וואס דא שטייט קען איך ממעט זיין עפעס. סיי איך בין ממעט אז מען צאלט נישט כפל אויב איינער גנב'ט א קרקע, א שטר, א עבד, און א דבר שאינו מסוים. דבר שאינו מסוים מיינט איך האב דיך געגעבן א bag פול מיט געלט. יעצט צאל מיך די געלט. וויפיל געלט? איך ווייס נישט. א bag פול מיט געלט. א bag פול מיט געלט דארף מען גארנישט צאלן. זאג מיך וויפיל איז געווען דארט, און דעמאלטס קען מען רעדן. א דבר שאינו מסוים צאלט מען נישט קיין כפל. איך קען נישט צאלן כפל פון א bag פול מיט געלט. און ממילא. איז דאס בין איך ממעט פון שור חמור שה שלמה, ווייל די אלע זאכן זענען specific, זענען clear cut, און דאס. פיין. על כל אבידה, וואס דארף שטיין יעצט שפעטער אין די פסוק על כל אבידה? איז שטייט דאך שוין כל, אוודאי כל אבידה. זאגט רבי חייא בר אבא דאמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, הטוען טענת גנב באבידה, משלם תשלומי כפל. אז איינער געטראפן א אבידה, איינער איז א שומר אבידה, ער האט געטראפן עפעס אין די גאס, שנאמר היום יש יומא. איינער געטראפן א אבידה, דו ביסט געגאנגען אין גאס האסט געטראפן א iPad, דו ביסט געווארן א שומר, יעצט הענגסט צעטלעך אין אלע בתי מדרשים. יעצט, יענער איז געקומען, און האט סימנים עס איז זיינס. און דו זאגסט, וואופס, ס'איז גע'גנב'ט געווארן. okay, ס'איז גע'גנב'ט געווארן, נעמט מען דיך אין בית דין, נישט שווער ס'איז גע'גנב'ט געווארן, ביסט off the hook. יעצט, א וואך שפעטער גייט אדורך, און מ'טרעפט עס ביי דיך אינדערהיים, גארנישט, ס'איז גארנישט גע'גנב'ט געווארן. איז דארפסטו צאלן כפל. ווייל ביסט א גנב. איז דאס לערנט מען ארויס וואס שטייט פון כל אבידה שיאמר. פיין. יעצט גיימיר אונז אריינגיין אין די סוגיא פון טוען טענת גנב. איז ביז יעצט, ביז יעצט, נישט געווען מורא'דיג intense, די intensity איז פשוט געווען די לימיט. אונז ווייסט מען די end, די end goal. ווי ווייס איך אז מען צאלט כפל? ביי יעדע זאך. די תורה זאגט מען צאלט כפל ביי שור, חמור, שה און שלמה. ווי ווייס איך אז ביי יעדע זאך אין די וועלט צאלט מען כפל? האט די גמרא געזאגט א סיסטעם ווי מען לערנט עס. מען לערנט עס פון א ריבוי. ערשט די גמרא געוואלט זאגן מען לערנט פון א כלל פרט כלל, אבער די פראבלעם איז געווען אויב מען לערנט עס ארויס פון א כלל פרט כלל קומט אויס אז טמא'נע עופות איז די איז די איינציגסטע זאך אין די וועלט וואס איז געפאלן between די cracks. און ממילא קען מען נישט זאגן מען לערנט מיט א כלל פרט כלל. דארף מען זאגן אז מען לערנט מיט א ריבוי. א ריבוי איז מרבה אלעס. פון דעם ווייס איך אז יעדע מאל איינער גנב'ט פון א צווייטן צאלט ער כפל. פיין. אונז האבן געשמועסט אנהייב שיעור אז ס'דא צוויי מיני גנבים. ס'דא איינער וואס גנב'ט ווען ער נעמט עס ארויס פון יענעם אינדערהיים, ס'דא איינער וואס איז א שומר וואס מ'זאגט אים איך האב דיך געגעבן עפעס ווי איז עס? און ער זאגט ס'איז געגנב'ט געווארן. און ער שווערט אז ס'איז געגנב'ט געווארן און ער איז פטור, ער איז off the hook. יעצט טרעפט מען עס ביי אים אינדערהיים, ער צאלט אויכעט כפל. איז די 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 צוויי גנבים גייט מען דא אדורכגיין. תנן התם. היכן פקדוני ווי איז מיין פקדון וואס איך האב דיך געגעבן? אמר ליה אבד, ס'איז פארלוירן געווארן. משביעך אני, איך באשווער דיך. אמר אמן. אמן אויף די שבועה. אז וואס מיינט אמן? אמן מיינט איך accept די שבועה אז איך שווער אז ס'איז פארלוירן געווארן. again keyword פארלוירן געווארן, נישט געגנב'עט געווארן. יעצט, עדים מעידים אותו שאכלו, אונז טרעפן מיר עדים וואס זאגן אה דו האסט געזאגט אז דער chicken איז איז יא פארלוירן געווארן, איך האב זייער גוטע idea ווי ס'איז פארלוירן געווארן, איך האב דאך נעכטן געזען עס עסן, איז משלם את הקרן, צאלט ער, איז ער צאלט די קרן, ער צאלט די די זאך וואס ער האט געגעבן, די chicken. הודה על פי עצמו, אויב איז ער מודה, ער קומט אליין אין בית דין זאגן okay you know what I messed up, עכט עכט עכט, איך האב עס אליין געגעסן. איז די הלכה איז, די הודאה איז א געוויסע תשובה process, ס'איז אנדערש ווי מ'קומט און פאקן ביי די מעשה, אז מ'פאקט איינעם ביי די מעשה, finish, צאלט ער. אבער אויב איינער קומט מודה זיין, איז די תורה engaged אים אין א תשובה process, איז ווייל ער האט געשוואוירן אויף פאלש, איז דעמאלטס ברענגט ער א קרבן מיט דעם, ער צאלט צו א חומש, נאך א פיפטל, און ער ברענגט א קרבן. שם קרן חומש ואשם. דאס איז אויב ער זאגט אבד. היכן פקדוני אמר ליה נגנב, ס'איז געגנבעט געווארן, משביעך אני ואמר אמן, והעדים מעידים אותו שגנבו, און יעצט האט מען עדים אז ער אליין האט עס געגנבעט, אז ס'איז ביי אים אינדערהיים, משלם תשלומי כפל, דעמאלטס צאלט ער כפל, הודה מעצמו משלם קרן חומש ואשם. על כל פנים, קתני מיהת, בטוען טענת גנב, ומשלם תשלומי כפל. אבל בטוען, איז די גמרא זעהט פון דא צוויי זאכן, ערשטנס טוען טענת גנב משלם תשלומי כפל, טוען טענת אבד לא משלם תשלומי כפל. יא, rule number one וואס מ'זעהט דא איז אזוי. א שומר וואס וויל זיך פטר'ן און ער וויל און ער וויל האלטן די זאך, איז אזוי, ווען ער זאגט ס'איז פארלוירן געווארן און מען פאקט אים, צאלט ער קרן. ער זאגט ס'איז גע'גנב'עט געווארן, ווערט ער דער גנב בעצם און א גנב צאלט כפל. דאס איז number one. הלכה number one. הלכה number two וואס איך זע דא איז אז אפילו טוען טענת גנב, בשבועה דמשלם תשלומי כפל, אבער שלא בשבועה אינו משלם תשלומי כפל. מנא הני מילי, ווי ווייס איך די זאכן? איך זע דא צוויי הלכות. הלכה number one איז אז ווען איך געב עפעס איבער פאר א שומר, און ער זאגט ס'איז גע'גנב'עט געווארן, צאלט, און נאכדעם עדים מעידים מוצא אז ער איז די גנב, צאלט ער כפל. מה שאין כן אויב ער זאגט ס'איז פארלוירן געווארן, צאלט ער נישט כפל, ווייל דארט איז ער נישט געווארן קיין גנב. okay? הלכה number one. הלכה number two וואס איך זעה דא איז, אז אפילו די שומר, די טוען טענת גנב, צאלט נאר כפל שפעטער ווען מ'פאקט אים ביי די מעשה אויב originally האט ער געשוואוירן. איך פרעג אים ווי איז מיין פקדון? ווי איז די iPad וואס איך האב דיך געגעבן? זאגסטו מיך ס'איז גע'גנב'עט געווארן. יעצט איז געקומען עדים אז ס'איז ביי דיך אינדערהיים, צאלסטו נישט קיין כפל. יעצט אויב דו זאגסט ס'איז גע'גנב'עט געווארן און דו שווערסט אין בית דין ס'איז גע'גנב'עט געווארן און בית דין פסק'נט ביסט פטור וועגן וועגן דו האסט געשוואוירן, דעמאלטס צאלסטו כפל אויב מ'פאקט דיך ביי די מעשה. ווי ווייסט מען דאס? גייט די גמרא דרש'ענען די פסוקים וואס שטייט, ווייל שטייט אין די פסוקים למעשה אז אויב ס'איז גע'גנב'עט געווארן און מ'טרעפט עס איז דארף מען צאלן כפל. איז די גמרא איז מסופק וועגן וועם רעדט מען דא, איז לאמיר זעהן. מנא הני מילי תנו רבנן. אם ימצא הגנב, מען כאפט די גנב, איז דעמאלטס צאלט ער כפל. בטוען טענת גנב הכתוב מדבר. די פסוק רעדט נישט פון א גנב גנב, די פסוק רעדט פון א שומר וואס טענה'ט אז ס'איז געווען דא א גנב. אתה אומר בטוען טענת גנב, או אינו אלא בגנב עצמו, ווי ווייסטו? אפשר רעדט מען יא פון א גנב? זאגט ער ניין, ווייל שטייט כשהוא אומר, סוף פסוק, סוף פון די זעלבע פסוק שטייט, אם לא ימצא הגנב, און דארט ווייס איך קלאר פון די פסוק אז בטוען טענת גנב הכתוב מדבר, און ממילא אויב די ענד פון די פסוק רעדט פון טוען טענת גנב, רעדט די אנהייב פסוק אויך פון א טוען טענת גנב, איז דער גנב אין די פרשה די זעלבע גנב, וואס דאס מיינט נישט א גנב וואס האט זיך אריינגעבראכן ביי יענעם אינדערהיים און ארויסגענומען די שור חמור whatever די פקדון איז געווען, מען רעדט דא פון די שומר אליין, ער איז די גנב. תניא איז דאך פארקערט. אם ימצא הגנב בגנב עצמו הכתוב מדבר, מען רעדט פון א גנב, legit, א גנב proper. אתה אומר בגנב עצמו אינו אלא בטוען טענת גנב, אפשר מיינט עס א שומר? תנן כשהוא אומר אם לא ימצא הגנב, סוף פסוק שטייט אם לא ימצא הגנב. און דארט הרי טוען טענת גנב אמור, און דארט איז קלאר פון די סוף פון די פסוק אז מען רעדט פון א טוען טענת גנב מען רעדט פון א שומר, נו ומה אני מקיים ימצא הגנב און אנהייב פון די פסוק איז בגנב עצמו הכתוב מדבר. meaning אזוי, סוף פסוק רעדט זיכער פון א טוען טענת גנב, פון א שומר וואס טענה'ט אז דא געווען א גנב, אז ער ווען מ'פאקט אים למעשה צאלט ער כפל. די שאלה איז, אנהייב פסוק פון וואס רעדט? איז די fact אז סוף פסוק רעדט פון א טוען טענת גנב איז א ראיה אז אנהייב פסוק רעדט פון די זעלבע גנב, שטייט די זעלבע ווארט גנב, אדער ניין? וואס דארף איך האבן צוויי מאל די זעלבע זאך? איז אויב די פסוק זאגט מיך צוויי מאל, איז איין מאל זאגט מיך אויף א גנב, איין מאל זאגט מיך אויף א טוען טענת גנב. ס'איז צוויי אנדערע מהלכים. זאגט די גמרא סוף כל סוף כולי עלמא מודה אז סוף פון די פסוק רעדט פון א טוען טענת גנב. ווי זעהסטו עס? זאגט די גמרא. דכולי עלמא מיהת אם לא ימצא גנב בטוען טענת גנב כתיב. די סוף פסוק רעדט זיכער פון א טוען טענת גנב מאי משמע ווי ווייסטו אמר רבא אם לא ימצא כמו ווייל שטייט אם לא ימצא הגנב. וואס מיינט אם לא ימצא? אם לא ימצא it turns out מ'האט נישט געטראפן כמו שאמר ווי ער האט געזאגט אלא שעצמו גנבו ישלם שניים. איז די ערשטע שאלה אין די משנה געווען ווי ווייס איך א טוען טענת גנב צאלט ווי די ערשטע שאלה וואס די גמרא געהאט, ווי ווייס ווייס איך אז א טוען טענת גנב צאלט כפל? זאגט די גמרא, ווייל למעשה שטייט אם לא ימצא הגנב, בין איך מרבה פון דעם טוען טענת גנב. מנא לן דבשבועה, ווי ווייס איך אז מען רעדט דא אזוי געשוואוירן, דתניא, ונקרא בעל הבית אל אלהים לשבועה, אז מען ברענגט די בעל הבית, אז דער מענטש וואס זאגט, דער שומר, מען ברענגט אים צו בית דין. און אז ער זאל שווערן, איז זאגט די גמרא, וואס הייסט מען ברענגט אים צו בית דין? מען ברענגט אים נישט צו צאלן, מען ברענגט אים צו שווערן לשבועה, אתה אומר לשבועה אינו אלא לדין, אפשר איז עס נאר פשוט אז ער זאל צאלן, ווער זאגט אז מען רעדט דא אז מען ברענגט אים צו שווערן? זאגט די גמרא ניין, נאמר שליחות יד למטה ונאמר שליחות יד למעלה, שטייט א אנדערע keyword אין די פסוק שלח ידו, איז די ווארט שטייט אין צוויי פסוקים, איך מאך א גזירה שווה, מה להלן לשבועה, דארט שטייט קלאר אין די פסוק אז מען רעדט דארט פון א שבועה, אף כאן לשבועה. הא? ס'איז גזירה שווה. איז יעצט לאמיר לאמיר דא מאכן א פינטל. למעשה וואס ווייס איך יעצט? השתא דא ווי ווי האלט איך יעצט? מ'וועט סטאפן ווען מנין קומט אן. אונז האמיר זיבן. איז לאמיר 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 נישט זיין לחוץ. לאמיר זען. אונז ווייס מיר אזוי. א טוען טענת גנב. אונז האמיר דא צוויי גנבים אין די פסוק. איז האמיר א מחלוקת אויב ביידע גנבים רעדט פון א טוען טענת גנב, דאס מיינט ביידע ביידע רעדן פון א שומר וואס זאגט אז ס'איז גע'גנב'עט געווארן אז ער דארף צאלן כפל, און ס'איז דא איין מאן דאמר וואס זאגט ניין, איינס רעדט פון א גנב proper און די אנדערע רעדט פון א טוען טענת גנב. פיין. זאגט די גמרא, וויאזוי ווייס איך אבער אז די איינציגסטע וועג וויאזוי ער איז מחיוב צו צאלן כפל איז נאר אויב ער האט געשוואוירן און it turns out אז ער האט געזאגט ליגנט? זאגט די גמרא, וואס עס שטייט ביי שומר שכר שטייט די זעלבע keyword ווי שטייט דא אין פסוק און דארט רעדט מען פון שווערן, מילא רעדט מען דא אויך פון שווערן. no problem. יעצט זאגט די גמרא למעשה איז דא דא א מחלוקת. איין מאן דאמר זאגט אז ביידע פון די פסוקים רעדן פון א גנב, פון א טוען טענות גנב, און און איז דא איין מאן דאמר וואס זאגט אז איינס רעדט פון טוען טענות גנב און איינס רעדט פון א גנב proper. זאגט די גמרא, בשלמא למאן דאמר חד בגנב וחד בטוען טענות גנב וואס ביידע צאלן כפל, היינו דכתיבי תרי קראי, וועגן דעם פארשטיי איך וואס מען דארף האבן צוויי פסוקים. ווייל איינער קומט מיך זאגן אז א גנב צאלט כפל, איינער זאגט מיך א טוען טענות גנב צאלט כפל. אלא למאן דאמר תרוייהו בטוען טענות גנב תרי קראי למה לי, וואס דארף איך האבן צוויי פסוקים וואס זאגן מיך די זעלבע זאך, אז איינער וואס טוען טענות גנב, א שומר וואס טוען טענות גנב, אז ער צאלט כפל. גמרא ניין, אמרי חד למעוטי טענת אבד, אונז האבן דאך געלערנט פריער אז אז מען צאלט נאר כפל אויב מען טענה'ט אז ס'איז גע'גנב'ט געווארן, אבער אויב מען טענה'ט אז ס'איז פארלוירען געווארן צאלט מען נישט קיין כפל אפילו מען פאקט דיך ביי די גניבה so to speak, מען זעט דו קומסט אין בית דין פרעגט דיר ווי דיין פקדון זאגסט אז עס איז פארלוירען געווארן, און נאכדעם זעה איך ס'איז ביי דיך אינדערהיים צאלסט נישט קיין כפל, דו צאלסט נאר כפל אויב דו זאגסט ס'איז גע'גנב'ט געווארן, ווי ווייס איך די דין? ווייל ס'שטייט צוויי פסוקים ביי טוען טענת גנב, איז איינער פון די פסוקים קומט מיך זאגן, ניין דווקא טוען טענת גנב, אבער טוען טענת אבד, טוען טענת אבד איז פטור. זאגט די גמרא, למאן דאמר חד בגנב וחד בטוען טענת גנב, דלא מייתא, ער האט נישט קיין איבעריגע פסוק, איז אויב אזוי למעוטי טענת אבד מנא ליה, ווי ווייסט ער טאקע דאס וואס דו האסט יעצט געזאגט, דו האסט א איבעריגע פסוק, האסטו געקענט ממעט זיין טוען טענת אבד, אבער דער וואס האט נישט קיין איבעריגע פסוק ווייל ער נוצט די אנדערע פסוק צו זאגן א גנב proper, און וואס טוט, ווי ווייסט ער די דין אז א טוען טענת אבד צאלט נישט קיין כפל, ווייל שטייט גנב הגנב, שטייט א איבעריגע היי, הגנב. פרעגט די גמרא למאן דאמר תרוייהו בטוען טענת גנב דמעיטי ליה טוען טענת אבד, איז ער איז ממעט טוען טענות, מען דארף דא האלטן חשבון, ער איז ממעט טוען טענת אבד פון די איבעריגע פסוק, איז וואס טוט ער מיט די איבעריגע הגנב? גנב הגנב מאי דריש ביה? אמר לך מיבעי ליה דרבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, הטוען טענת גנב בפקדון משלם תשלומי כפל. א טוען טענת גנב צאלט כפל. טבח ומכר, אויב האט ער עס גע'שחט'ן, איז די הלכה איז אז ער צאלט משלם תשלומי ד' וה', ער צאלט פיר אדער פינף מאל. און ווי ווייס איך דאס? ווייל שטייט הגנב. מנהג אזוי, אזוי ווי ביי א גנב שטייט אין די תורה, ביי א גנב proper, א נארמאלער גנב, שטייט אין די תורה אז ער צאלט פינף מאל ווען ער שעכט עס, איז דא ביי א שומר הפקדון, ער גייט אויך צאלן פינף מאל אויב ער שעכט עס, ווייל ער איז אויך א גנב. ווי ווייס איך דאס? ווייל שטייט א איבעריגע היי. ווער האט א איבעריגע היי? ווייל ער האט גענוצט די. זאגט די גמרא, איין מינוט, יעצט דער אנדערער וואס האט נישט קיין איבעריגע היי, ווי גייט ער דאס וויסן? זאגט די גמרא, למאן דאמר חד בגנב וחד בטוען טענת גנב, דהאי גנב הגנב אף כאן למעוטי טענת אבד, און נוצט די איבעריגע היי ארויסצולערנען טענת אבד, דרבי חייא בר אבא מנא ליה, ווי ווייסט ער די דין אז מען צאלט פינף מאל? אמר לך היקש ואין משיבין על היקש. איז דאס א היקש? ס'איז א היקש. למעשה, ס'שטייט אין די פסוק, אויב איין פסוק רעדט פון גנב, און איין פסוק רעדט פון טוען טענת גנב, איז די rule איז אז די עפעס וואס שטייט איין פסוק נאכן צווייטן, שטעל איך צאם ביידע פון די דינים און איך זאג אז איך apply אלע דינים אויף דעם אויף דעם. און ממילא אויב ער האט, אויב די proper גנב האט ד' וה', האט די טוען טענת גנב אויך ד' וה'. איי מ'קען מיך אפפרעגן? too bad, אין משיבין על ההיקש. זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר חד בגנב וחד בטוען טענת גנב שפיר אלא למאן דאמר תרוייהו בטוען טענת גנב גנב עצמו מנא ליה זאגט די גמרא no problem so ס'דא אזוי יעצט איז יעדער איינער ווייסט די זעלבע זאכן זיי האבן אנדערע לימודים פאר דעם אבער אבער ס'דא איינער דער וואס לערנט ביידע פסוקים פאר טוען טענת גנב האט נישט קיין פסוק אין די תורה אז א נארמאלע plain ע מילכיגע גנב צאלט כפל. ער האט נישט קיין פסוק אויף דעם. ווייל ער נוצט ביידע פאר טוען טענת גנב, איינער פון זיי איז ממעט אבד, פון די היי איז ער מרבה אז מען צאלט ד' וה'. ווי ווייס איך אז א plain ע מענטש וואס גנב'ט זיך אריין ביי יענעם אינדערהיים צאלט כפל? האסט נישט קיין פסוק אויף דעם, ווי ווייסטו עס? איי עס איז ארויסלערנען פון קל וחומר, א מה דאך איינער וואס טענה'ט אז ער איז א גנב צאלט צאלט כפל, אוודאי איינער וואס איז א גנב אליין צאלט כפל, זאג מיר איך קען אפפרעגן די קל וחומר. איי עס לאמיך זאגן בקל וחומר. וכי תאמר לייסט בקל וחומר מטוען טענת גנב, די עבודה בנית כנידון. מה להלן בשבועה אף כאן בשבועה. למעשה, א טוען טענת גנב צאלט נאר כפל ווען ער שווערט אז ס'איז גע'גנב'עט געווארן. איז אפשר ווען איינער ברעכט זיך אריין אינדערהיים, איז דארף אויך א שבועה? דאס איז זיכער לא יעלה על הדעת אז איינער וואס גנב'עט עפעס זאל דארפן א שבועה, ווי קומט דא אריין א שבועה? אבער למעשה זאגט די גמרא too bad, אויב דו גייסט ארויסלערנען פון דא גייט עס בלייבן צוגעבינדן צו דער case, און גייסטו דארפן האבן א שבועה. איינער גנב'עט זיך אריין און גנב'עט נאכן געפאקט און ער זאגט כ'האב נישט געגנב'עט. איז אפשר נאר אין אזא case איז דא צאלט ער כפל. זאגט די גמרא ניין, נפקא ליה מתנא דבי חזקיה. דער מאן דאמר וואס לערנט די פ, איך ווייס ס'איז complicated, אבער ס'איז גמרא, מ'דארף דאס לערנען. און don't worry, עס קומט די נעקסטע פאר טעג גייט די גמרא קאמפלעצעטן, ס'זאל נישט זיין קיין איין לימוד, ס'זאל זיין קאמפליצירטע לומדות, הערסט? don't worry. אבער דאס איז קאמפליצירטע לימודים. איז זאגט די גמרא, וויאזוי ווייסטו אז דער גנב צאלט? קענסט נישט ארויסלערנען פון א קל וחומר. זאגט די גמרא, פארקערט, איך וועל זאגן ווי איך לערן עס ארויס. איך לערן עס ארויס אין חזקיה, דתנא דבי חזקיה. שור גניבה והכל בכלל. די פסוק זאגט, די פסוק וואלט געקענט זאגן, ס'שטייט אין די פסוק אזוי, אויב מ'כאפט די גניבה ביי אים אינדערהיים, א שור אדער א חמור, מ'טרעפט עס ביי אים אינדערהיים, צאלט מען כפל, מ'פאקט אים אין די מעשה, צאלט ער כפל. זאגט די גמרא, וואס דארף שטיין שור אדער חמור, אדער any זאך וואס האט חיים? אונז האבן שוין מנין? so מ'גייט שוין ענדיגן. זאגט די גמרא, וואלט נאר געדארפט שטיין שור, אלא איז יום. וועלכע בכלל, זי אילו אילו כך, ווען ס'שטייט ווען נאר שור און גניבה, ס'שטייט נישט אלעס אנדערש, איז יא מה מה הפרט מפורש קרוב לגבי המזבח, אף כל קרוב לגבי המזבח, וואלט איך געזאגט אז נאר נאר א שור וואס איז קרוב לגבי המזבח, ער צאלט מיט כפל אויב מ'כאפט אים מיט דעם, אבער אנדערע זאכן נישט, און וועגן דעם דארף שטיין מה יש לך להביא. וועל, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, וועלכע אנדערע זאך איז וואלסטו געזאגט ביסטו מרבה פון דעם פון. מ'זאל זיך דא אפשטעלן? וואס איז, אויב מ'וויל זיך דא אפשטעלן דארף מען מארגן, okay, דו ווייסט וואס? מ'גייט זיך אפשטעלן ביי נפקא ליה מדתנא דבי חזקיה. נפקא ליה מדתנא דבי חזקיה, דארט גייט מען זיך אפשטעלן.